Ég veit ekki hvað Þetta örugglega bara sagan og þetta gamalt og þetta virkar þetta góð vara, þetta geða vara þetta bara þrá ekki að mér sko. Ég heiti Helgrunar, 21 árs og ég safna gömlum sérskja á Norðurflingu Ég þetta að byrja, sko. Ég fer reglulega eða eitthvað sem vera að þetta Það svo gaman að fara í nýttjumarkaðan og fletta í gegnum með fötun og smerta og síðan þegar maður grípur í hólvertæk á að veitum að Sko þetta líka bara, það fyrir nú horfir á þetta og bara svona Já, þetta bara að gera buxur sko Ég að koma með svona sens fyrir því, svona, get snert efnið og aðeins hótt af líkina þá bara svona, já, þetta þessi Og sem vil ég kupa þær gamlar og þá þú veist, allir kertirinn í þessu og ég meina, þú veist, eins og það alveg Það vantar teginu hérna og þetta allt svona og það eitthvað svona tilfinning sem að við getum bara ekki útskýrt sem maður fær þegar maður að skoða við svona flikkur og síðan kíkir maður inn í meðan og þá bara þannig að maður veit aldrei hvaða lítið maður það hvaða merkið það hvort það logoðu sig fyllt út eða ekki og hvort það sé einhvern öðrum lit og eins og núna það bara svart og dökkblátt þess að sést þetta sko Ég sagði þetta ekki fyrst því að þetta var flýspersona, ég vissi samt að það væri sér sér. En sem finnst að kemur úr Rauðgrásum, það var bara keypt daginn, sko. Þetta náttúrulega bara mest klassíska sessögg silhouettin, sko, flýspersona, sko. Og það líka svo gaman að eiga eitthvað svona gaman. Eins og þú veist, ég sé að fólk neyri bæ bara í fylgdúrpunni, en ég ekki að fara að labba á móti neinum sem í þessar úr, sem í, þú veist, í þessum lið. Það alltaf mjög, þú veist, það ekki að fara að gerast á næstinu. Það er að skemmtilega að eiga þessar gömlu flíkur. Það enginn annar sem á eins flík og ég. Það eiga allir eitthvað 66, alltaf. Þetta eitthvað svo íslensk og ég fíla það. Ég held að fyrsta sem ég geri þegar ég fer heim til ykkur er bara að kíkja í, Æ, ég vil ekki segja þetta. En ég kíkja alltaf í, Fataskap, til að gá hvort það eru flýspersa eða eitthvað bara svo ekki séð flíkinn og horta á hana og skoða hana